Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian halaman yang ke-12 daripada kitab Mi'rajus Salikin ila Maqamis Siddiqin. Yang ketiga daripada penyebab-penyebab meninggalkan majelis ilmu, yang ketiga ialah sibuk dengan dunia, seperti berdagang, bersawah, atau jadi pemimpin. Padahal bagi mereka ada waktu yang kosong atau dibuat kosong dengan berbagai cara. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in fatratun, paman kanat fatratuhu ilal ilmi faqad naja. Artinya bagi setiap orang yang sibuk mesti ada waktu kosong. Maka barang siapa menggunakan waktu kosongnya di dalam menuntut ilmu, maka ia selamat dan beruntung. Nah, kemudian yang ketiga daripada penyebab-penyebab orang itu lari dari ilmu, meninggalkan majelis ilmu, lari daripada orang saleh, itu yang ketiga sibuk dengan dunia. Nah, jadi dunia itu bisa menghaur-haur kita daripada taat ibadah kepada Allah, baik itu ibadah sembahyang atau ibadah itu menuntut ilmu. Nah, dua buting ini penting banget kita hidup. Jadi kita hidup, apa aja profesi kita, apa aja gawian kita, jangan tinggalkan dua buting. Yang pertama, jangan tinggalkan sembahyang. Yang kedua, jangan tinggalkan majelis ilmu. Yang dua ini nih. Kalau puasa setahun sekali, Ramadan ya, 11 bulan berapaan? Haji seumur hidup sekali ya. Itu gin man istata'a ilahi sabila, yang ada diisi kemampuan ulang. Zakat setahun sekali juga haul, itu pun sampai nisabnya ulang, bagi agnia, bagi kaya. Jadi ibadah kita nih dua aja, sembahyang lawan hadir di majelis ilmu. Nang kaya ini nah, ayo jah hendak bertoko, ayo jah hendak berdagang, ayo jah hendak berhuma, ayo jah nelayan, ayo jah jadi supir, ayo jah jadi buruh bangunan, ayo jah. Cuma jangan tinggalkan dua buting, sembahyang lawan menuntut ilmu. Oleh karena itu di dalam kitab Ta'limul Muta'allim kada salah kada hilap, yang dua ini jadi bahasan. Jadi bahasan artinya selama kita sihat badan, selama akal waras, jangan tinggalkan sembahyang, jangan tinggalkan ilmu. Nah, jadi terkadang kita ini keasikan lawan begawi, kada bisa maulah membagi waktu. Asikan menggali seperti berdagang ya, bersawah atau menjadi pemimpin. Nah, ini di dalam kitab Sahih Bukhari. Di Sahih Bukhari itu setelah Kitabul Iman, mun kada salah Kitabul Ilmi. Jadi Kitabul Iman hanya Kitabul Ilmi di dalam Sahih Bukhari.
Nah, di dalam Kitabul Ilmi, di dalam Sahih Bukhari itu ada perkataan Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Umar memadahi kita nih, memadahi tabi'in nih. Tafaqahu qabla an tusawwadu. Jangan-jangan beberis bisa bacaan tasudu tak? Gitu. Di majhul, di ilmu darik majhul. Tafaqahu, belajarlah kalian. Hadirlah ke majelis ilmu kalian. Gunakan waktu kalian di dalam menuntut ilmu. Qabla an tusawwadu, sebelum dijadikan pemimpin kalian. Sebelum dijadikan pemimpin kalian. Karena munya sudah jadi pemimpin, jadi kepala, nah sibuk. Dulu ada salah satu guru kita, kada usah disambat gitu, buntung lah, mau disambat tahu. Sidin jadi pemimpin Sidin, jadi pemimpin Sidin. Gitu. Jadi waktu itu di bulan Ramadan, bulan puasa. Jadi Sidin bulik dari peresmian apakah? Ini tak sapari Ramadan kah? Langsung peresmian nih. Jadi jer Sidin, aku di Sidin bulik dari tempat acara tuh nah, bulik ke rumah taliwati orang tarawih, taliwati orang tadarus Quran. Sedangkan aku di Sidin jangan tadarus Quran, jangan tarawih, isya gitu belum. Tontong bermaghrib kalau tadi acara langsung. Nah, habis acara langsung bulik peresmian tadi teh. Jadi menangis Sidin di motor tuh menangis. Sekalipun diiring orang, diirit orang, dihormati orang, cuma ada hati kecil tuh memberontak, hati kecil tuh memberontak. Nah pegerang kata tinggal ibadah gitu nah. Orang membaca Quran kiri kanan, orang tuntung tarawih, seorang jangan nang dua ngintuk Quran lawan tarawih, isa aja belum. Habis 5 tahun dipinta orang pulang, aku di sini kada, terima kasih, sudah dia merasane. Lah. Ini nang ujar Sayyidina Umar, tafaqahu qablaan tusawwadu. Nah, oleh karena itu ada perkataan Yahya bin Mu'in. Ujar Yahya bin Mu'in, man ajala aryasata fatahu ilmun katsir. Man ajala, barang siapa yang menyegerakan, ajala yu'ajilu mu'ajalah. Siapa orang yang menyegerakan aryasata akan jadi pemimpin, ya kan? Fatahu ilmun katsir, keluputan akan inya oleh ilmu nang banyak. Ilmu nang banyak. Ilmu nang banyak. Keluputan kena rapat, kena peresmian, kena kunjungan, kena itu tak. Lalu tak tinggal pengajian itu. Bahkan ada kata-kata ba'dus sholihin. Ujar ba'dus sholihin nggih, tafaqahu qabla an tazawwaju. Asalnya an tatazawwaju, cuma tata kumpul dua tak, buang tak. Ijtima'ul amsal makruhun nang kaya tanazzalul malaikatu warroh. Asalnya tatanazzalul malaikatu warroh.
Tafaqahu, belajarlah engkau, bujur-bujur mengaji. Qabla an tazawwaju, sebelum kalian kawin. Ayo, yuk, tampulu bujang yuk. Nih bujang bawa ke angkringan, bawa ke dugam, bawa ke kape. Ya kala, kada salah kada buntungnya, cuma sayang nahan. Sayangnya waktu gitu nah, sayangnya waktu. Selama sesuatu itu kada haram, berarti kada haram. Selama sesuatu itu kada haram, berarti kada haram. Gitu. Cuma paling sayangnya waktu, disayangi waktu. Jadi tafaqahu qabla an tazawwaju, belajarlah engkau sebelum engkau berkawin. Nah, pagerang munya kawin. Nah, ada paknya Pak Sababiyah, Pak Amil Nawasib, ya kah? Ada fi'il amar di belakangnya. Fatasiru, seandainya ikam kawin, fatasiru arbabal buyut wa arbabal makasib, maka jadilah kalian orang-orang rumahan, di rumah aja dah. Wa arbabal makasib, dan orang-orang pekerja, menapakahi anak bini. Barangkali sama ini, siang begawi, malam di rumah. Jadi ada arbabal makasib, ada arbabal buyut. Karena tuntutan diisi anak, diisi bini, wajib napakahi anak, wajib napakahi bini. Kedemungin bini kita makan rumput, itu sapi ngarannya. Ya kala, maulah anak kada sekolah, maulah kada SPP, maulah kada susu, maulah kada pampresnya, maulah, lalu dituntut. Jadi dari pagi sampai sore begawi, malam koyuhan lah, malam hendak berkumpul anak bini kalau, nah lalu tak tinggal majelis ilmu. Nah itu kisahnya tak. Nang tapakahu qabla an tazawwaju itu tak. Itu tak. Karena mau nyaba kawin kena fatasiru arbabal buyut wa arbabal makasib. Timbul berusaha. Jadi siang berusaha cari duit, malam tak kumpul anak bini, lawan keuyuhan juga begawi. Lalu pengajian lalu tak tinggalkan. Jangan bu untunglah wirid ilmu di bu untung mun kawa sampai mati juga. Nang kayak apa sembahyang 5 waktu. Bukan berarti kita tamat sekolah ampih mengaji, jangan. Unda tamat sudah pesantren Unda sudah tamat di Anda buntung nuntut ilmu tuh sampai mati. Nuntut ilmu tuh belajar tuh kadang nang betamatan tuh sekolahan aja. Takhtiman ya, itu sekolahan aja itu, tingkatan aja itu. Kalau belajarnya adalah betamatan. Dede sembahyang dede betamatan. Punya ada betamatan sasat. Dintu juga belajar. Jadi dia mengaji nih, punya utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Ana ma'al mihbarah ilal makbarah. Mihbarah ke makbarah lah. Ilal makbarah, sampai ke lubang kubur. Ana ma'al kolam. Kalam itu pulpen. Kalau tadi tinta, ana ma'al qalam, ya kan? Ulun beserta pulpen, hatal mamat, sampai ke mati. Nah, itu orang bahari itu dintu buntang eta. Orang bahari itu dintu. Jadi mudahan nuntut ilmu ini istiqomah sampai ke mati. Nang kaya apa sembahyang, di bulan puasa, zakat, haji. Itu ibadahnya ibadah nang jauh hanya tagawi. Kalau mengaji ini hari-hari kawa, ya Allah, seminggu sekali kah paling kurang, setengah bulan sekali kah, punya sebulan sekali kah jauhan, sawat karing hati sama itu tak.
Nah itu tuh orang bahari tak, orang bahari itu dinta, orang bahari. Seandainya kawin juga pundukanlah, ulun jib kawin sakujak menyelamatkan hati ya, gitu tak. Napa malam jar mata cagat gitu nah, dinta. Mau makan teringat padamu, mau tidur ku ingat padamu, iya kah? Nah dinta, iya. Usahakan belajar, ada aja nang kawa gitu nah, ada aja nang kawa sambil belajar sambil kawin tuh ada aja. Cuma barangkali kada sebebas salapang orang bujang. Kalau orang bujang kan kemana-mana tiada yang larang, ya kalau kada berduit kada jadi berpikiran juga SPP belum bayar. Nah ditekan, nah itu ya kalah untuk mengaji ke situ. Bimaza alim tak, alim tuh bisa ini. Aku jadi alim karena dua, bisa pari wasahari, siang mendatangi guru-guru musafir, malamnya bisa hari, bukan bisamar, bisahar. Begadangnya begadang bagus, lain begadang membuang umur. Bisa hari mutalaah, menghafal, gitu tak, mengarang kitab, itu bisa hari namanya. Nah itu tak. Jadi munnya habis di gawian, habis di rumah, apabila bisa pari, apabila ke rumah peguruan, apabila ke majelis. Jadi arbabil makasib wa arbabil buyut, ya kalau. Nah bujur juga, mun kawa digabung silahkan gabung, mun kada kawa mudahan istiqamah nuntut ilmu dulu, gitu tak. Nuntut ilmu, bujur ngaji. Arwah abah ulun memadahi ulun, nggih. Jadi jar arwah abah nor babinian tuh norai kayak baju itu sasar setahun itu sasar bagus motifnya pakaiannya. Jadi mengaji aja dulu, bujur mengaji, kena ada aja, kena juduh tuh ada aja, sekolah dulu bujur. Hadirin tak, ini kada nang mamadakan nang tadi dulu kada bagus kada bang, nang nyata dulu barang tuha dulu. Itu istilah aja itu tak. Kuitan itulah memberi semangat lah supaya fokus belajar, betul fokus belajar. Bujur mengaji, bujur. Kalau kawin itu umum, sekolah kada sekolah, insyaallah kawin dia. Cuma kalau berilmu kada seberetaan berilmu, ya kalau kada seberetaan. Jadi al khas muqaddam alal am. Tuntut khas dulu, hanyar nang am. Nah sama itu. Nah sudah, sambungannya kita lihat. Bagi mereka pemimpin, mereka nang bersawah, mereka nang berdagang, mereka nang betutukangan, dan nang apa-apa lagi gawian nang lain, nggih, ada waktu kosong atau dibuat kosong dengan berbagai cara. Kada mungkin seminggu tuh kada ada kosong. Tuhan aja melajari kita, ya kalau maulah langit bumi sita ayamin, 6 hari lah. Dari hari apa? Hari Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat, 6 hari. Di Ahad itu satu. Awal. Inilah pendapat Imam Nawawi, ujar Imam Nawawi, awalul usbu, awal pekan, awal seminggu itu adalah yaumul ahad. Berbeda pendapat dengan Imam Rafi'i. Imam Rafi'i berpendapat awalul usbu, awal minggu itu yaumus sabti, hari Sabtu. Jadi seakan-akan Sabtu itu nol, istirahat, kosong, raha, break, utlah, libur. Nah itu Sabtu.
0 1. Jadi 0 1 2 3 4 5 6. Jumat itu 6. Itu mengumpati Imam siapa? Imam Rafi'i. Kalau Imam Nawawi 0 itu bukan bilangan, tidak dihitung. Dihitung itu mulai Ahad. Ulun senang Ahad, jadi munya mau olah kalendir jangan Minggu, nang bagus Ahad. Karena Ahad itu bahasa Arab. Kalau Minggu itu jadi bahasa Indonesia, cuma asalnya bahasa Portugal, Mingguis. Ulun pernah membaca apa itu majalah Nabawi kah? Majalahnya Babuan Habaib tah. Majalah Nabawi. Jadi Minggu itu Mingguis asalnya bahasa Portugal. Kalau Ahad bahasa Arab. Cuma keduanya bahasa Indonesia. Boleh aja bang. Jadi selama ada nang bagus kita ambil nang bagus, paling bagus Ahad. Ya Allah, Qul huwallahu ahad. Kadeda Qul huwallahu minggu. Kadeda yang ada tuh Ahad. Jadi Ahad. Isnin itu 2 Senayan. Oleh karena itu Nabi Muhammad lahir hari Senin. Karena Nabi Muhammad itu adalah kalimat yang kedua setelah kalimat La ilaha illallah, sambungannya Muhammadar Rasulullah. Jadi Nabi itu Isnin, Allah Ahad, Nabi Muhammad Isnin. Lalu Rebu, Arba, ya kah? Sulasa dulu, Salasa. Ya kalau Salasa itu 3 lah, salah satu 3, Salasa. Arbaatun 4, Khamis, Khamsatun 5. Nah, Jumat, mengapa Jumat itu kada disebut sadis? Sadis itu ngeri lah. Atau situn, mengapa Jumatun? Nah, itu menunjukkan bahwasanya hari Jumat itu istimewa, berbeda dengan hari-hari selain Jumat. Itu hebatnya Jumat. Beda Jumat. Mengapa Jumat itu disebut Jumat? Jumat itu jam'ul makhlukat, terkumpulnya segala makhluk. Dah langit, bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi sudah lengkap. Apabila lengkapnya di hari Jumat. Itu tuh Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam itu ba'dal asar, setelah asar, sore asar di hari Jumat. Itu tak Allah ciptakan tak. Jadi manusia ini makhluk nang tadudi daripada makhluk-makhluk nang lain. Itu tak. Itu baikannya Allah adalah ibaratnya kuitan tuh lah, maulahkan rumah, maulahkan nang tempat-tempat sarana-sarananya, hanyar urangnya, punya urangnya bedehulu kemana begenaan. Itu tak. Langit, bumi dah, makhluk di langit, makhluk di bumi sudah, hanya Nabi Adam terakhir. Itu tak. Jadi jam'ul makhlukat. Ada yang mengarti Jumat itu jam'ul khairat, terkumpul segala kebaikan di hari Jumat. Salawatnya di hari Jumat. Kita ziarah kuitan, ziarah kubur di hari Jumat. Ya kah? Hari Jumat itu memperbanyak sedekah. Orang beri ada nama makani orang imba tuntong sampai yang Jumat tak. Jadi orang beri amalan sugih, amalan murah rezeki. Itu tuh buntung aja tak. Jumat, jam'ul khairat, jam'ul makhlukat. Atau Jumat itu bisa juga sholatul Jumat. Ya Allah, jam'un nas, terkumpulnya manusia li sholatil Jumat, untuk melaksanakan sembahyang Jumat. Nah, jadi Jumat itu hari yang paling mulia, itu Jumat. Nah, jadi kalau kita di dalam seminggu 7, lalu bepada kadeda kosong, dusta. Ada pegawai PNS, ulun nijar hendak kajian menuntut ilmu jar, cuma sibuk di kantor. Pertanyaan satu, Sabtu Ahad kemana? Kan libur. Sabtu Ahad kemana? Ke kolam renang, ke mall, datu mall, kai mall, cucu mall, ya kah? Nah,
mun kada digunakan menuntut ilmu kada ada habisnya. Jadi kada ada likulli syai'in fatrah, setiap sesuatu tuh pasti ada kosong. Nang kaya apa aja padatnya Banjarbaru, umpama Banjarbaru nih lah motor kada sing pagetan munyi paget ya Pak, lalu menyubarang mahadang ada aja fatrah tuh, ada aja kosong tuh, ada kosong tuh, ada aja kosong kawa aja nyubarang. Kada ada sesuatu tuh kada ada fatrah gitu. Kita pasti berhajat dengan rehat, kita berhajat dengan istirahat ya kala. Nah, gunakan pang nang hari Sabtu tuh nah, gunakan pang hari Ahad tuh nah nuntut ilmu. Munya dibawa berjalanan ya kala kada ada habisnya, kada ada habisnya sampai pensiun kada ada habisnya nah sama itu. Jadi kada ada alasan tuh, kada ada. Nah, sebagaimana sabda Nabi, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in fatrah, paman kanat fatratuhu ilal ilm faqad naja. Artinya bagi setiap orang yang sibuk pasti ada waktu kosong. Pasti ada sabetunya tuh, pasti ada. Sabetun itu jar artinya istirahat. Waja'alna naumakum subata. Nah, waja'alna kami jadikan naumakum tidur kamu subata ay rahatan ay istirahatan yang nang yaumi sabti itu hari Sabtu itu itu tak. Jadi guring itu termasuk raha. Munya dibawa menuntut ilmu berarti kada ada raha. Oh, nuntut ilmu itu yang raha. Ya kan? Raha. Bahkan majelis ilmu ini disebut raha. Raudhah min riyadil jannah. Ya kala anu raha, zikir, maulid. Gitu tak. Itu ada di HP itu punya pian buka. Wah, ini kan zaman AI itu. Ada namanya istilah otak kita nih gelombang apa ngarannya? Gelombang tita lah. Tita. Ada gelombang tita. Gelombang tita tuh anu antara sadar dengan kada sadar. Ada gelombang tita tuh anu kayak orang ngantuk. Nah, itu tuh nah. Jadi sebenarnya beruntung setiap sesuatu yang menyenangkan kita. Berarti guring itu sesuatu rehat. Jadi tidur itu termasuk meningkatkan gelombang tadi. Gelombang tita kan adanya kada tahu jualan. Apakah bahasa IPA IPS yang itu tak? Kita meningkatkan. Kita mendengar syair-syair, maulid, itu bagus itu. Kita berzikir, la ilaha illallah, meditasi kah, ketenangan. Karena kita ini punya memikirkan dunia. Oh, cinik putarannya. Cinik pangputarannya. Karena memikirkan dunia ini kada ada habisnya, panas otak. Anu bawa istirahat, bawa rahah, bawa fatrah, bawa sabetun. Ya waja'alna naumako subata. Tingkatkan gelombang otak kita. Mengapa tahajud itu syaratnya bangun guring? Mun orang itu kada guring langsung sembahyang itu qiyamul lail, bukan tahajud. Tahajud itu wajan tafa'ala diambil kata-kata hajud. Hajud itu artinya naum. Ketika diulah wajan tafa'ala lil izalah, berarti tahajjada artinya izalatun naum, menghilangkan tidur. Berarti sembahyang tahajud, sembahyang yang dikerja setelah tidur. Itu raha. Itu menenangkan jiwa. Jadi ketika kita menghadap Allah, jadi menghadap Allah itu tenang.
dah bangun guring, dah bangun guring, dah bangun guring. Otak kita nih dirisetnya nang dunia nang waktu isya, waktu siang tuh nah, ya kah? Nang lapah uyuh panatnya hidup nih, awak panat begawi, otak beban, pikiran ini pikiran itu, bawa guring, bawa guring, tuntung bangun guring, bawa sembahyang tahajud. Masya Allah. Nah, sembahyangnya khusyuk, khudu, ya kan? Berdoanya nah, istighfarnya nah, itu tak. Mudahan kita mencari titik itu nah. Mudahan kita mencari masa waktu itu tuh nah, ya kan? Waktu nang di situ kita nang arihna ya Bilal, arihna ya Bilal. Anu lapang akan ulun. Lapak raha akan ulun. Jadi sembahyang itu adalah raha. Majelis ilmu ini raha. Raha. Tidak ada beban. Coba ruang ini adalah nang bebannya lah. Bahkan hilang beban lagi. Dulu sebelum mengaji di sini barangkali ada beban, apa beban yuk? Mikirkan hutang. Tulak ke pengajian talapis memikirkan hutang. Sudah bulik ingat hutang pulang. Berarti itu berarti raha ngarannya, raha ngarannya, raha. Jadi sekali lagi seluruh ibadah ada hubungannya dengan Tuhan, ya kah? Vertikal itu sebenarnya menenangkan jiwa kita, yang kita pikirkan masalah horizontal. Karena hablun minallah, hablun minanas ini payah. Karena hukukullah alal musamahah wa hukuku bani Adam alal musyahah. Itu sama itu. Kalau Tuhan tuh kurang lebih, kalau makhluk kadakawa kurang lebih, tuntutnya kita, sambatinya kita, sarikinya kita. Tuhan enggak. Tuhan Rahman, Tuhan tuh Rahim, Tuhan tuh Gapur. Inilah kita bersyukur ada vertikal, ada horizontal. Inilah kita bersyukur ada hablun minallah, ada hablun minannas. Ya kah? Ketika badan kita panat mencari nafkah, ketika otak kita panat memikirkan masalah hidup, lalu kita menghadap Allah, kita tinggalkan tarkul halki ilal haqi, tinggalkan makhluk menuju Allah, ya kan? Naik ke atas, namanya vertikal. Maka disinilah rahahnya kita, ketenangan jiwa kita di situ, dan hilang panat kita. Yang maras itu mana awak lapah, utak stres, tidak sembahyang lah ulang, karing muha, anu kada ada cerah-cerahnya. Jadi oleh karena itu Tuhan ini luar biasa. Jangan tinggalkan Tuhan. Jadikan ibadah menjadi kebagusan muamalah. Jadikan baik hubungan kita dengan Allah, insya Allah menjadi kebaikan hubungan kita lawan sesama kita. Jadi kuncinya Allah jua. Jangan tinggalkan Allah. Nah sudah. Nah jadi siapa ada waktu kosong diulah kosong, ya kalau maka barang siapa menggunakan waktu kosongnya di dalam menuntut ilmu, maka ia selamat dan beruntung. Nah insya Allah beruntung. Senakal-nakal orang, semacal-macal orang, selama masih dua perkara yang dikerjanya, si nakal, si macal itu insya Allah hilang. Apa itu yang dua? Ilmu dengan sembahyang. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, ya kah? Al ilmu yuaddi ila taubat wal istighfar. Jadi selama orang itu nuntut ilmu, sembahyang jangan tertinggal, orang tuh insya Allah bagus dia beruntung, bagus dia. Nangal itu nakal-nakal kada pernah hadir ke majelis ilmu, di mapa hendak bebulik ke Tuhan. Nakal-nakal cuma kada pernah sembahyang,
hendak dijazab Tuhan, dipandang Tuhan. Gitu tak. Jadi penting banget nang dua gitu tak. Itu ada. Bekisah puasa Ramadan dia, bekisah zakat setahun sekali nang sugi aja, bekisah haji kita orang mampu seumur hidup sekali aja. Hari almarhum Ustadz Kaabrar nggih nang diisi pondok pesantren di Sampit itu nah. Darul Amin dah ngaran pesantrennya tak. Jadi dia sidin nang wal asri innal insan lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis. Jadi orang yang kada rugi itu adalah orang nang apa gerang? Illal ladzina amanu, orang-orang yang beriman. Sidin ma'arti'i orang-orang yang berilmu. Wa amilus sholihat, ibah berilmu lalu mengamalkan ilmunya. Wa amilus sholihat, ilmu dengan amal. Berarti kan rukun Islam dah iman, dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat itu ya iman. Iman itu kan artinya percaya. Orang itu jadi percaya karena tahu. Mun kada tahu di mah hendak percaya. Jadi iman diartii dengan arti syarat, arti lazim malzum, arti talazum. Kalau kita arti iman, kita di beriman naik berataan. Cuma punya iman diarti ilmu kada seberataan orang berilmu. Jadi orang yang beruntung nang kada rugi hidupnya di dunia satu alladzina amanu, orang yang berilmu. Padahal artinya orang beriman. Wa amilus sholihat, dan orang beramal saleh. Wa tawassaw bil haq wa tawassaw bil sob. Itu atap khas alal am, hukum satu. Watawasau itu ya dakwah, ya mengajar. Jadi ilmu, amal, mengajar. Nang ini pang nang paling beruntung. Mun kada kawa dua barang, ilmu lawan amal. Itu lazim namanya. Kehendak kita mutaaddi, ilmu, amal, watawasau bil haq, mengajar. Oleh karena itu ulama ul akhirat bukan ulama ud dunia. Itu pecahnya dua, ada makamun nabi, ada makamur rasul. Makamun nabi inya mastur, beilmu orang tuh alim kan, alim orang tak. Cuma kada murid nah, kada maajar. Cuma orangnya pak amal orangnya. Untung ya orang tak, untung. Makam nabinya, patanah, sidik, amanah. Cuma nya kada tablik nah, kada tablik. Lain rasul. Rasul tablik lah. Nah, jadi perbedaan Nabi lawan Rasul adalah tablik. Persamaan Nabi dengan Rasul, sidik, amanah, fatanah. Yang tiga itu nah, itu ijtima, itu istibah. Ya kalau fi istibah ittirak. Di dalam persamaan itu ada perbedaan. Apa bedanya Nabi lawan Rasul? Adalah tablik. Tablik itu Rasul, mun kada tablik Nabi. Jadi punya ilmu amal dah beruntung. Ilmu amal mengajar lebih beruntung. Semeta. Punya ilmu tunggal kada diamalkan rugi. Ya Allah, rugi. Atau beramal kada ada ilmunya, rugi juga. Rugi juga. Maghdubi alaihim dengan dalil bukan ihdinas siratal mustaqim. Sama itu, mudahan kita orang yang beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah. Nah kita tuh beruntung itu. Jadi amanah itu ilmu artinya ilmu artinya. Jadi kita duduk belajar di sini nah mengumpat iman. Ya Allah, mendurung amal, nambah makrifah, nambah takut lawan Tuhan. Ya kalau menguatakan musyahadah murakabah nang rancak nang didengar nih gen bisa aja kada ingat mas ya. Nah sama itu. Mudah-mudahan kita tiada ada sifat malas dan mempunyai sifat himmah aliyah, himmah nang tinggi, kemauan yang tinggi untuk belajar
dan diberi istiqomah di dalam menuntut ilmu agama. Amin. Lebih-lebih lagi ilmu ma'rifah kepada Allah dan ma'rifah kepada Rasulnya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ulun ada maulah kesimpulan. Kesimpulannya sama ini. Walil ilmi afatun. Sabit bagi ilmu itu afatun, ada penyakit. Afatun. Kadada penyakit lontong lah. Buah bapira. Ya kalau kertas dimakan apa? Dimakan apa? Rayap. Papan gagat, aneh-aneh gagat ya Allah gitu. Sayur ulat, benih burung pipit, burung kelimbuai apa kan memakan tak dada ilmu dituju untungnya dia datang. Kemudian kita sayang lawan ilmu kita. Bahasa Arab tas itu apa? Mihfazah kah? Mihfazah kah mahfazah kah? Mahfazatun, tas. Hafizah itu artinya memelihara. Hafizah yahfazu, memelihara, berarti tempat dipelihara. Jadi disayangi, sayangi. Dijagain nang di dada nih, nang dijaga, jangan hilang. Jadi lil ilmi afatun, sabit bagi ilmu itu ada penyakit-penyakit ilmu. Wa a'zamuha bermula yang paling gona dari apatul ilim arbaatun, 4. Nah, tolong dijagain dari 4 nih. Mudah nang 4 nih jangan ada di kita. Karena mau ada di kita bapira buah begagat, beaneh-aneh. Ya kah? Yang pertama istihyaun, malu. Jadi jangan ada di hati kita supan betakun, supan belajar, jangan. Manhajala fisuali bakia bijahlihi. Siapa orang yang malu belajar, supan belajar, ya kah? Aku jangan nakai belajar jar gurunya anom, lawan je ulun lihat kiri kanan pundukan berdetaan. Supan, nah itu salah supannya, itu hayaun mazmum, bukan mahmud lain. Jadi siapa yang malu belajar, jawabnya man hazala fisuali baqiya fi jahlihi, kekal seumur hidup di dalam kejahilan. Oleh karena itu ada istilah malu bertanya kunyuk-kunyuk, malu bertanya sesat di jalan. Jadi jangan malu. Ujar Siti Aisyah di Sahih Bukhari Kitabul Ilm, nikman nisa niksaul ansar. Nikmah itu apalul maldoh, sepaling bagus perempuan orang Ansar, orang Madinah. Nikmaun nisaul ansar. Apa sifatnya? Lam yamna'hunna al-haya'u ayyatafaqahna fiddin. Yang kada menegah akan mereka oleh sifat malunya akan belajar ilmu agama. 1, jangan digaduh malu tuh. Malu tuh malunya kada bujur karena meninggalkan majelis ilmu. 2, istikbarun, sombong. Orang yang sombong, orang itu kada mau duduk mengaji. Udah mau mengaji. Ini anjing maknawi di dalam taklim wal muta'alim. Hati kita ini kayak rumah. Malaikat rahmat bisa datang ke hati kita. Yang ngarannya ilham, punya nabi wahyu. Ilham itu jar ma'waqa'a alal qalbi, bayannya minal ilmi. Sesuatu yang jatuh ke dalam hati, yang nang pahaman tuh. Orang kada pahamnya paham, itu ilham. Siapa yang menjatuhkan? Ada muwakkal malaikatnya tuh ada. Udah nanti kita nih beresih. Kita nih menghendaki hati kita tuh nonton apa tuh nang
Kenapa layar tancap itu kenapa? Proyektor yang putih itu. Timbulnya taswir, sawwara yusawiru taswiran. Ketika ada taswir, ada suratun, ada gambar, lalu timbul di hati kita nang mawaqa'a alal qalbi minal ilmi, itu bayannya tak? Ya kan? Nah ketika hati kita berasi kayak proyektor, yang mentaswir itu Allah, la musawwira ilallah. Tidak ada yang mentaswir, tidak ada yang merupakan kecuali Allah. Allah itu al-musawwir. Ada kalau asmaul husna, ya musawwir. Jadi muntung ini terjemah ke sini, ke terjemah hati, mencerucut, nang timbul di sini, di mana tuh mencerucut. Nih minallah jua. Kita karena pintar lain, barangkali nang hadir ini ada ampun inya, rezeki inya cuma liwat kita, kayak laki itu kayak abang itu padahal itu rezeki anak, rezeki bini, lalu lakinya dimurahkan rezeki, lalu abahnya dimurahkan rezeki, bukan saurang berkat anak. Dintu juga jadi guru, pintar menerangkan, jangan merasa pintar menerangkan. Situ bagus keterangan, barangkali berkat murid pian adalah ikhlas belajar. Sama itu. Jangan rasa unda nang pintar, jadi guru nih. Jangan. Sama itu. Berasi hati. Udah hati ini jangan sombong. Ya kalah. Orang yang sombong kada dapat ilmu. Bebuan Abu Jahal itu sombong. Ya kalah. Wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna. Orang yang pemalar dengan waktu, kadahakon diluangakan waktu itu di dalam menuntut ilmu. Mengapa gerang jadinya pemalar lawan waktu daripada digunakan untuk ilmu? Anu wastagna, inya merasa sugih, inya merasa berpangkat, inya merasa berilmu, inya merasa tuha. Lalu kadahakon mengaji lawan nang seumuran, tak anom pada seorang, ya kah? Nah dita wa kadzdzaba bil husna, dan inya mendustakan pulang kata-kata nang bagus, ilmu-ilmu nang bagus. Hati-hati, jangan digado. Nih hati ini kayak rumah. Kullu baitin anta sakinuhu. Kullu baitin ay kullu qalbin. Berarti al qalbu kal bait. Hati itu seperti rumah. Apabila ada sombong di dalam hati, sama ada anjing di dalam rumah. Mun ada anjing di dalam rumah, la yadkhulul malaikah fil baiti, nang di dalam rumah itu ada anjing. Anjingnya anjing maknawi. Apa anjing maknawi? Sombong. Jangan sombong. Harus tawabu. Awaluhum dhillun, akhiruhum izzun. Nuntut ilmu itu tajalul. Ya kah? Mahamba-hamba lawan guru, mahamba-hamba lawan kawan. Kada apa-apa atau kada hina. Yang hina itu lawan harta, lawan dunia, nang hilang 2/3 iman. Lawan orang saleh, orang berilmu, insya Allah kuat lagi imannya. Nah itu. 2, 3. Yang ketiga istiqsarun. Istiqsarun itu merasa alim. Nah, bahaya orang rasa alim. Mudahan kita jangan kanyang lawan ilmu. Ya kah? Sebagaimana orang kada kanyang lawan duit, lawan pangkat. Gintu juga kita dengarkan ulang. Jangan merasa puas, jangan merasa kanyang dengan rahmat Allah, dengan ilmu agama. Sebagaimana ahlud dunia kada rasa kanyang lawan duit, lawan pangkat. Neto naik enak turun ugah. Duit itu unjuki kairai orang, unjuk kairai orang. Hari-hari kaya terus kada kanyangnya. Yang kanyang tuh parut aja lawan furuj. Ya Allah, makanan bukan ikan.
Aku kanyang nah, biar pizza, apalagi limping. Makan kanyang. Parut kanyang, kemaluan kanyang. Ya kan? Duit kedemu kanyang. Pangkat kedemu kanyang. Ya Allah, kedemu kanyang. Nang dua tuh kedemu kanyang. Di jalan or tokonya aja. Pada usah disambet gian. Ya Allah bukan. Memang dunia tuh kedemu kanyang. Dunia tuh kedemu kanyang. Mun kada tanah tak kamuntong, garis miring mati. Hanya harus sadar manusia. Selama hidup 1, 2, 3, 4, 5 di ujung. Di ujung. Nah, kita menghendaki yang kademu kanyang itu ilmu. Dan kita menghendaki yang kademu kanyang itu rahmatnya Allah. Ya kan? Ya Allah, rahmatnya Allah, maghfirahnya Allah sama aja. Ya Allah, itu mudahan hari-hari dapat rahmat Allah, dapat barakah Allah, dapat maghfirah Allah. Kita tuntut hari-hari sebagaimana kita makan hari-hari. Sama itu. Dintu juga ilmu. Al-murid man arada ziyadatal ilm fi kulli yaumin. Hari santri nah. Mengapa santri itu disebut santri? Mengapa murid itu disebut murid? Al-murid man arada, orang yang selalu menghendaki ziyadatal ilm, akan tambahan ilmu fi kulli yaumin, setiap hari. Wa qur rabbi zidni ilma. Wa qur rabbi zidni ilma. Ya Allah, tambahi ilmunya. Mudahan ilmu jangan kanyang. Penyakit ilmu istiksar, rasa alim. Mantang-mantang sekolah di anu, lalu kadihakon lagi duduk mengaji. Itu namanya istiksar. Ya kah? Jangan merasa banyak. Inilah perkataan Ibnu Mubarak mun kada khilaf. Ya kah? Apa ujar Sayyidin? La yazalul mar'u aliman ma talabal ilman. Senantiasa orang itu disambut alim selama orang itu masih belajar. Berarti punya orang ampi belajar, statusnya bukan alim. Jadi la yazalul mar'u aliman ma talabal ilma. Faiza zanna, apabila menyangka itu seseorang annahu alima, unda alim sudah, itu pakat jahila. Orang tuh masih jahil. Pakat jahila, orang tuh masih jahil. Nah, jadi oleh karena itu jangan kita sok pintar, sok alim, rasa. Mudahan kita kayak guru-guru kita di Martapura. Kayak guru Saman Mulia, berapa tahun mengaji di Mekah, masih mengaji. Ya Allah bantang, ini imbas sekolah di luar dunia, luar negeri itu iya Allah. Kada ingat lagi istifadah, kada ingat lagi menambah. Jangan. Kemudian yang keempat, yang terakhir, yang maulah penyakit ilmu adalah istinkaf. Alif sin nun kaf ba alif nun, istinkaf. Istinkaf itu apa? Hamzah sin istin hamzah sin ta nun kaf alif fa. Ya kalah. Istinkaf itu artinya malas, kulir. Nah, ini penyakit nih. Ini penyakit. Di antara penyakit pondokan, penyakit santri, kulir turun. Sanonoh turun mengaji, guring di sekolahan. Yang habis status tuh tuntutlah ilmu dari bangun guring sampai itu guring-guring. Semangat buntung, semangat, gairah. Jangan bawaan kulir, loyo, litoy itu jangan. Ayo, jangan istinkaf, jangan malas. Cuma kita sadar buntunglah, di antara penyebab malasnya pondokan, dan untuk zaman sekarang penyumbang terbesar adalah HP-nya. Yang HP, nang bebuan ML,
bebuhan FF, bebuhan maber. Nah, betul tengah malaman. Nah gitu nah. Iya nak ada turun tah pijulugat pagi tuh. Sanonuh turun. Nah, mudahan kita bisa menyadang-nyadangi. Bukan dilarang, HP itu boleh. Cuma jangan sampai kita ini bermain HP sebenarnya kita permainan syaitan. Kita ini menyangka pael, HP kita maf'ul. Tanpa kita sadari yang pael itu syaitan, kita yang jadi maf'ul. Paham? Kita menyangka kita tertawa, HP tertawa. Padahal hakikat yang tertawa syaitan. Aja syaitan. Nah, kada mengaji. Nah, teguring sekolahan. Nah, kada paham. Nah, mengulir. Syaitan yang tertawaan. Sama itu belajar. Ilmu ini menuha akan akal kita. Mun kada belajar seumur hidup kita awam. Paham ya lu tentang? Kemudian hadir ke majelis ilmu. Kemudian akabah asaniyah ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salih. Mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.